Hari ini Jason mau unboxing. ini adalah slime. Yeay. Biar terang nih kayak gini. Wow. Yuk. Oh. No, gitu. Jason tunggu lama ya. Hah? Tunggu sih. Wah, kok mau dulu ya? Mana? Wow. Satu, hitung berapa? 1, 2, 3. Slime apa ini? 4. Kalau slime coklat, Buka lah ininya. kak. Pin sama pin. Bim salah Bim, abrakadabra. Syuk guys, slime-nya Jason. Terbiru. Nih. Ini cuman bukanya. Ini ada slime dengan buah-buahan guys. Lengket kan? Ya. Jangan diam tangannya. Ini congkel. Wah, ini tuh kayak air tuh Jason. Wow. Ini ada buah-buahan apa guys? Coba. Semangka, jeruk, apple, asik. Ini dia tembiluk buah. Wow, bagus. Tuh, Mami, ini seru banget. Potong, dipotong, dipotong, dipotong. Wah. Mami nempel. Ini ya namanya juga slime. Ini ada warna hijau, pink, dan kuning. Kalau dicampur jadi warna apa ya? Ada yang warna putih juga guys. Ayo kita campur. Wow, lihat. Pink cantik banget guys. Lihat, cantik deh. Wow, panjang banget. Mana stroberinya? Jason main slime dengan shark. Buka lihat tuh. Wow. Warnanya cantik. NANI?! Oke. Tuh, lihat guys. Hai guys, ini Mama. Guys, ini Mama Jason. Slime susu strawberry. Kenapa ada bubble? Kenapa ada bubble? Wah, asik sekali. Ini enggak. Kalau dicampur warna apa? Aku suka ya dulu bikin slime. Habis duit aku tabungan aku cuma beli bahan slime itu. Habis kena marah mama dulu. Ini lembut Mami, tahu kak? Oh no, dia terjebak jadi zombie. Wow. Amit-amit ya Bang Babu. Dia, Ya tali. dia makan slime. Satunya lagi tali. Nyam nyam nyam, nyam nyam nyam. Oh no, Esen kena slime-nya. Ya. Dia lewati lumpur lapindo. Tidak bisa. Let's go. Nani?
bobo ya. Iya. Ayo kak. Oke. Nih, guys. Oh oh. Oh oh. Oh oh.